thiab tshua. Yog nej xav pom kuv cov video tawm tshiab, thov nej pab nias kab liab liab thiab lub tswb hauv qab no. Thaum twg kuv tso txhua yam tawm tshiab, YouTube thiaj ceeb toom tuaj rau nej, nej thiaj li yuav yog tus pom ua ntej txhua txhua leej txhua tus. Ua tsaug ntau. Nyob zoo rau ib tsoom npoj kwv luag kwv tij neej tsa sawv daws hmov thiab tshua. Zoo siab uas hnub no kuv rov qab los ntsib nej dua. Nyob rau hnub no los yog hmo no, kuv yuav qhia xaiv siv caij nyoog rau hnub 12 lub 4 hlis ntuj, poob rau hauv nyuj hnub nyuj moos dej los ua tus kav. Nyob rau hnub no, hauv 12 tus tsiaj los kav hauv 24 lub xuab moos, nrog rau 10 tus thiaj kas kav rau hnub no muaj xws li nram qab no. Ib, thaum 23 txog 24 moos 59, nas moos av los ua tus kav. Ob, thaum 1 moos txog 2 moos 59, nyuj moos av los ua tus kav. Peb, thaum 3 moos txog 4 moos 59, tsov moos kub los ua tus kav. Plaub, thaum 5 moos txog 6 moos 59, luav moos kub los ua tus kav. Tsib, thaum 7 moos txog 8 moos 59, zaj moos hluav taws los ua tus kav. Rau, thaum 9 moos txog 10 moos 59, nab moos hluav taws los ua tus kav. Xya, thaum 11 moos txog 12 moos 59, nees moos dej los ua tus kav. Yim, thaum 13 moos txog 14 moos 59, yaj moos dej los ua tus kav. Cuaj, thaum 15 moos txog 16 moos 59, liab moos av los ua tus kav. 10, thaum 17 moos txog 18 moos 59, qaib moos av los ua tus kav. 11, thaum 19 moos txog 20 moos 59, dev moos kub los ua tus kav. 12, thaum 21 moos txog 22 moos 59, npua los ua tus kav. Nyob rau ntawm 24 lub xuab moos uas 12 tus tsiaj nrog rau 10 tus thiaj kas los kav cov sij hawm tim muaj xws li kuv hais saum toj no. Yam cov laug piv txoj lus hais tias ua qoob yuav tsum kav sij foob, ua luam kav sij hawm. Yog li hnub no kuv qhia sawv daws siv xaiv caij nyoog thiab sawv daws mloog nram qab no saib leej twg ho yog tus uas yuav siv tau cov caij nyoog los siv tau rau hnub no mus ua txhua yam hauj lwm thiaj li nqe pa ncia peev. Nyob rau hnub no, zoo rau cov tib neeg yug xyoo li nram qab no, xws li nab xyoo, qaib xyoo, nyuj xyoo, nas xyoo na. Ces nyob rau hauv cov xyoo no yuav tsum siv cov sij hawm tsis tshua sib thooj na, vim niag muaj niag moos na. Ces kuv yuav hais tsheej tug zuj zus na, qhia siv sij hawm thiab tug twg thiaj li siv tau li na. Ces tus ib no ces yog tus neeg yug nab xyoo, xyoo 1977, siv sij hawm xws li 1 moos txog 2 moos 59, nyuj sij hawm, yog nyuj sij hawm moos av. Siv thaum 9 moos txog 10 moos 59, nab sij hawm moos hluav taws. 15 moos, siv thaum 15 moos txog 16 moos 59, liab sij hawm, liab sij hawm moos av. Siv thaum 17 moos txog 18 moos 59, qaib sij hawm moos av na. Tus neeg yug nab xyoo, xyoo 1977 no siv tau ntau lub sij hawm na. Thib ob, tus neeg yug nab xyoo, xyoo 1989, siv sij hawm siv sij hawm xws li thaum 15 moos txog 16 moos 59 yog liab sij hawm moos av, siv thaum 17 moos txog 18 moos 59 qaib sij hawm moos av. Tus thib ob, tus nees yug nab xyoo xyoo 1989 siv tau cov sij hawm xws li liab sij qaib sij na. Thib peb no yog tus nees yug qaib xyoo xyoo 1981 moos ntoo, siv sij hawm thaum 15 moos txog 16 moos 59 liab sij hawm moos av, thaum 17 moos txog 18 moos 59 qaib sij hawm moos av. Tus nees yug qaib xyoo xyoo 1981 siv tau xws li liab sij qaib sij na. Tus thib plaub no yog tus nees yug qaib xyoo xyoo 1969 moos av, siv sij hawm xws li 1 moos txog 2 moos 59 nyuj sij hawm moos av, siv thaum 9 moos txog 10 moos 59 nab sij hawm moos hluav taws, siv thaum 15 moos txog 16 moos 59 liab sij hawm moos av, siv thaum 17 moos txog 18 moos 59 qaib sij hawm moos av na. Siv tau cov sij hawm no. Tus thib plaub siv tau cov sij hawm xws li nyuj sij, nab sij, liab sij, qaib sij no. Tus thib tsib no yog tus nees yug nyuj xyoo xyoo 1973, yog nyuj xyoo moos ntoo na, siv sij hawm, siv thaum 1 moos txog 2 moos 59 nyuj sij moos av, siv thaum 17 moos txog 18 moos 59 qaib sij hawm moos av. Tus thib tsib no tus nees yug xyoo 1973 nyuj xyoo moos ntoo, siv tau sij hawm yog nyuj sij hawm, qaib sij hawm. Tus thib rau no, tus nees yug nyuj xyoo xyoo 1997 nyuj xyoo moos dej na, siv sij hawm 9 moos txog 10 moos 59 nab sij hawm moos hluav taws na. Tus nees yug nyuj xyoo xyoo 1997 tsuas siv tau lub sij hawm xws li nab sij thaum 9 moos txog 10 moos 59 moos hluav taws. Tus thib xya no, tus thib xya no ces tus nees yug nas xyoo, yug xyoo 1972, poob rau hauv nas xyoo moos ntoo na. Yuav siv sij hawm xws li 1 moos txog 2 moos 59 nyuj sij hawm moos av na. Thaum 15 moos txog 16 moos 59 liab sij hawm moos av thiab na. Tus nees yug nas xyoo xyoo 1972 no, yog nas xyoo moos ntoo, siv tau sij hawm xws li nyuj sij hawm moos av, liab sij hawm moos av na. Tus thib yim no, tus nees yug xyoo 1996 na, nas xyoo moos dej, siv tau sij hawm li thaum 7 moos txog 8 moos 59 na, zaj sij hawm moos hluav taws na. Tus thib yim no yog tus nees yug nas xyoo, nas xyoo xyoo 1996, nas xyoo moos dej, siv tau sij hawm li 7 moos txog 8 moos 59, zaj sij hawm moos hluav taws na. Lawv cov laug ib txwm yeej hais na, ua koob kav sij foob, ua luam kav sij hawm na. Yam twg los twb yuav ua txawm, ua txhua tsav txhua yam twb txawm caij nyoog, twb txawm caij nyoog thiaj li ua yam twg los thiaj li ua tau zoo, mus kaj mus huv thiaj mus kaj mus huv na. Lug los thiaj lug kaj lug huv na, thiaj tsis ntsib plaub tsis ntsib ntug. Mus kev deb los yuav tsum xaiv sij hawm, mus ua yam twg twb tsum xaiv sij hawm. Qhov no ces kuv hais raws kev kawm nyob ntawm ces kuv tsuas piav los txog li no. Tus twg ntseeg no los ho coj mus siv, ho tus twg tsis ntseeg no los tsis quab yuam na. Qhov no nyob ntawm koj tus kheej na, nyob ntawm yus tus kheej na. Yus tias ntseeg no ces yus khaws siv, ho yog tias yus tsis ntseeg no los tsis quab yuam leej twg na. Hais li xwb, thov sawv daws ho pab txhawb nqa kuv, ua tsaug ntau ntau no rau sawv daws lub sij hawm ho pab mloog na. Mam sib ntsib dua.